Olio. Sampinna suster. Grogi. Kelas 6 ini di belakang.